My beautiful people, no be small matter the one wey dey see for social media right now, my people. Say person dey talk say Juju Austin don enter one chance. Una dey hear me so? Hey. Say for the past 2 years, wey Juju Austin believe say he don snatch Odogwu, say Juju Austin never drink water, keep cup. My people, as a lot of pepper don already dey pour inside every day, which we don already see for social media. But today own dey very exceptional because as Rita Edochie come begin dey drag am for him left ear. Say no be small dragging o, according to wetin we carry our two eyes see for social media. So this particular dragging, e tie gele wear koi koi shoe dey go Owambe, my people. Na why I tell una say this one dey very exceptional. My people. Although we don already know say since this matter started, say Auntie Rita Edochie has chosen with her full chest to stand with Queen May Edochie. And her reason for standing with Queen May Edochie no be to pepper Yul Edochie and Juju Austin. He talk say the reason why she stand with Queen May Edochie na because of she, wey be Rita Edochie, want to always stand at the side of the truth. And plenty, plenty times, she don also come out come tell us say from the beginning of this matter to the very end, say she no go ever leave Queen May Edochie on the road. Say she go make sure say she see the justice that follows after person snatch person husband. Say e get karma wey dey come, according to Auntie Rita Edochie. She say she dey sit down dey wait for Juju Austin karma, according to wetin she dey talk plenty, plenty times. So on today's episode, though, say Auntie Rita Edochie carry am enter another level, my people. And according to her, she say for many years, say she wey be Rita Edochie don already dey fight the fight of justice, especially when it comes to women wey dey go around collecting people husband. Oh. My people, according to wetin Auntie Rita Edochie talk, before she started to drag Juju Austin today, e get wetin happen. And that's the way happen be say, e get one of the movie wey she wey be Rita Edochie acted those days. Yes, so my people, which una dey see for the screen, na her very young age that time wey she acted this movie. And for that movie, she dey drag person wey dey drag im husband, oh, understand, my people. Now she come now, come begin to give that person warning. Hey, my people, no be small matter. Una know say Auntie Rita Edochie go find this particular clip, this exact position. I don't know as she take find this clip because this very movie na long time ago. E don already reach 15 or 16 years or even 17 years. Say Auntie Rita Edochie go find this exact point where she come begin the one person wey dey drag im husband. Understand, my people? No be small matter. As she now find am, she come carry the video, come place on her own social media account. Come see finishing now. Hey, my people. Na why I talk say Juju Austin, say this husband wey im believe say e don already snatch. Say e go hard am to drink water, keep cup. Because a lot of people dey vex for this matter. A lot of people no dey happy because of the way wey they take handle this matter. So Auntie Rita Edochie now come begin dey wash Juju Austin, like when they dey wash clothes wey don already fill with yama yama. As she wash am finish, she come begin dey rinse am. When she dey rinse am, she come begin dey squeeze the clothes. Hey, my people, I say today dragging, she finish Juju Austin, oh. Una dey hear me so? She finish am, begin dey drag am like I pass my neighbor generator wey don already kpafusa. Hey, my people, no be small matter. So before we carry matter dey go, as matter dey sweet for body, as I carry my eye see, make I hail una small, my beautiful people. Good morning, good afternoon, good evening to each and every one of you listening to me at this point in time. This is Real Gist Television. So, guys, thanks for coming around to my channel. And I really appreciate your presence, believe me, guys. If you've not subscribed to my channel, guys, please do click on the subscribe button. And do not forget to leave your notification bell on so that once I post my video, you will get an alert. Then if you're watching through my Facebook page, please do click on the follow button to support my Facebook page. And this was enabled to get notified once I post my videos. Okay, my people, no be small matter. Say Auntie Rita Edochie come begin dey drag Juju Austin based on that video. Understand? She just want, you know, put the video, use am, dey join to wetin she dey talk. So that people go begin dey flow, you know, dey assimilate to wetin she herself wey be Rita Edochie meant. Understand, my people? So according to Auntie Rita Edochie, she come begin dey talk, say no be today wey she wey be Rita Edochie, she dey call herself Ijele. Say no be today wey she wey be Ijele begin dey fight people, wey dey snatch husband. Say na she and those people na five and six. So, my people, she come also dey talk, say make we listen. Say anybody that knows who she dey talk to, because as she don already give us that hint, we don already know who she herself wey be Rita Edochie dey talk to. She come also dey ask us, say anybody that knows who she herself dey talk to, even as she dey address that other woman wey she stand with for that, you know, movie, understand? Say our mind don already tell us say that woman no be the woman she dey talk to, understand? Na why she come, you know, get as she take put am. Say you don already know who she dey talk to, according to wetin she talk. My people, she say make we tell Juju Austin o. Say make we tell her. So in case if you dey listen to me and you are close to Juju Austin, we don already know say Juju Austin no dey follow Auntie Rita Edochie. But Auntie Rita Edochie get something to tell Juju Austin today. He say make we tell Juju Austin. Say her violence for this matter of people wey dey snatch people husband, say no be today e start o. Say she wey be Rita Edochie started since. Say no be today o. Say make we also tell her that make she hand over. Hey, my people, don't want Auntie Rita Edochie dey funny o. Say make Juju Austin hand over Yul Edochie. Say Juju Austin, say na thief she be o. Say make she hand over Yul Edochie to Queen May Edochie. She come also dey say when you hold another person something, say na danger e mean o. Understand? Say na danger e mean. But that place where she talk say make, you know, Juju Austin hand over Yul Edochie to Queen May Edochie. We no even know whether Queen May Edochie go still take Yul Edochie. Ah, ah. Because Queen May Edochie level don already go higher. And Yul Edochie, with all this wey don already happen, understand? We don already see say Yul Edochie mentality dey somehow, understand? You know, they try to blend on present generation. Im dey think about the ancient, understand? Na why im feel say im go fit wake up, go begin dey marry another wife without fully involving his first wife. That is ancient, archaic kind of a mentality. So na why I believe say Queen May Edochie no go look Yul Edochie side two times. Understand, my people? So before we carry matter dey go, make I show una as Auntie Rita Edochie take write this thing, my people. So if you dey look for the screen right now, Auntie Rita Edochie now come talk say, Ijele and fighting husband snatcher na five and six. So she come now laugh. She come now say, anybody that knows who that other one is, you know who now. Understand? Na wetin, you know, as I don already tell una say, e get as she take place am. She dey refer to the woman wey dey screen. That is it. She come now dey refer to Juju Austin on the comment side. Understand? So she come now say, you know who now? Make we still continue. She say, better tell her that my violence did not start today o. Tell her I said she must hand over, because if she thief another person thing, na danger o. Big danger o. She come now, you know, for the third paragraph. She come talk say, chai, the good old days when we did good and action-packed movies with lots of morals. She now come add another one, come talk say, thank you, Jesus, that we all were able to come this far o. Understand, my people? Then another thing, people now come begin to react based on wetin Auntie Rita Edochie write. And I come dey think say, if to say na Rita Edochie be Yul Edochie mama, ha, say this matter maybe o, we for no dey here where we dey today. Im for don look for any, because the way wey the thing dey boil the woman for mind. Na that time I know say this matter no go easy if to say na Auntie Rita Edochie born Yul Edochie. Say Juju Austin no go get these legs wey im get, sotey im go change name. Ah ah, no be small matter. Maybe im believe say na only township dem dey marry, as in maybe as him and him husband dey live for Abuja. That means say the in-laws, she can do without them. My people, no be small matter. So na wetin im ma dey try to prove without getting the blessings of the in-laws. She believe say she no dey even go that village. So wetin she dey fear about? Say na Yul Edochie dey follow bumper to bumper. Hey, my people, no be small matter. But Auntie Rita Edochie don already give a message, which we know say some paddies of Juju Austin go dey follow Rita Edochie. Even as we know say Juju Austin no dey follow Auntie Rita Edochie, but this message, as we dey see am, e don already reach her ears. Understand? Say violence, according to Auntie Rita Edochie, it didn't start today, and that means she's not ready to remove her leg from Juju Austin's neck. My people, that was so much. You know wetin I can't remember now? That Queen May Edochie last year birthday. Auntie Rita Edochie come now begin dey drag Juju Austin. Come dey drag her like a pass pedal generator in front of those women, in front of cameras. So na why I come know say if to say, understand, say na this woman born Yul Edochie, say this story for don already end. Auntie Rita Edochie go know how to, you know, with the way wey she dey act now, go know say e get many ways she go fit handle this matter. E no go reach to this point. Understand? Everybody get their own action. Everybody must not become Rita Edochie, but I'm just telling you, her own personality, she no go gree at all, at all. She go make sure say that thing wey Juju Austin chew, say im go vomit am. E no go gree at all, at all, my people. No be small matter, my beautiful people. Na so we take see am on social media today. And as e dey hot, as e dey pepper, as I see, I say, make I carry am come show una, make una know as e dey hot o, as e dey happen. With the latest, without adding any sugar or salt, my beautiful people. I mean, na here I go stop, eh? Do have a nice and beautiful day, my beautiful people. Bye.